Sí, korekto. Nos a entregá un lei, e yama Landsverordening Beginselen Gevangeniswezen. Dikon? Ta asina aki ku tin 14 rapòrt internashonal ku ta indiká ku e manera ku gobièrnu òf e lugá SDKDK ta wòrdu di handle no ta korekto i nan tin hopi reklamo riba e forma ku nan ta trata ku e detenidonan. Asta un dje rapòrtnan ei na aña 2015, e rapòrtnan aki ta data di fe aña 1994 te ku aña 2017. Anto na aña 2015 un rapòrt di CPT a indiká ku e manera ku nan ta trata e detenidonan el a bai dje leu ei ku asta nan a papia klaramente ku a violá nan derechonan humano di e detenidonan, no riba derecho humano so i tambe riba alimentashon. Ki ta pasa ku alimentashon? Alimentashon ta un kos masha vital pa kualke un persona mes. A bira ku nan ta hendenan aki nan alimentashonnan ta pésimo, gobièrnu ta paga un presupuesto pa SDTK ku ta 44 mion, anto fe di aña un voorbeeld mi ke duna ku di ku nan ta paga na kuminda ta 1.8 mion. Anto e kuminda ku ta tin ku ta ku nan ta duna ei a bai dje leu ei ku asta salmonella nan a bin haña den sanger di e hendenan, e detenido, e klientenan ku ta den SDK. Ke mende tin un kos hopi robes tumando lugá ku kuminda. No tin un voedingsdeskundige. Ken ta disidí kuen di komementu? Ta direktor, ta CPT, no, CPT no, ta management team, ta ken? Un tin un struktura ta pa loko. Ora nos papia di enseñansa, awèl, si mi bisa bo ku den SDKK tin analfabetismo, bo ta bisa mi ta gaña. Dikon? Pasobra nos tin un leerplicht na Kòrsou, un por tin analfabetismo. Wèl, pariba tin ke meni no tin un programa traha pa ora hendenan bai resosialisá.